دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد أشرف العرب والعجم محمد خير من يمشي على قدمه محمد باسط معروف جميعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج لله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم محمد رويات بالنور تينته محمد لم يزال نورا من القدم محمد حكيم بالرفيق محمد مدين الإنعام والحكم خير خلق الله من مضر محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق ندين به محمد مجملا حقا على عالمي محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد زينة دنيا وبهجتها محمد كشف الأمة والظلم محمد سيد طابت مناكبه محمد الرحمن بالنعم محمد صفوة الباري وهيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للطيب مكرمه دون جره والله لم يضم محمد طبت الدنيا ببساطه محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد
nuruhul hadi minal gulami Muhammadun qaimun lillahi dohimami Muhammadun khatamun lirusli kullihimi Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma bi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Surukum bi ahlan daraf, surukum bi ahlal batin, surukum bi ahlan naubat, surukum bi ahlal hili wal karami sahri sadri wa yassir li amri wa lul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid bihi lisani wa hdi qalbi bi jahin nabi wa ali amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah masih mengumpulkan kita di masjidnya Allah Subhanahu wa taala dan kita masih menuntut ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beruntung ketika kita duduk di masjidnya Allah dan kita mendengarkan ilmu baginda Nabi Muhammad. Karena sebab inilah kita bisa mendapatkan rasa bahagia kepada Rasulullah, rasa tumbuh cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita menghadiri majlis taklim di tempat ini, mudah-mudahan tidaklah kita keluar daripada masjid ini, daripada majlis ini, kecuali kita minta kepada Allah agar dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah, derajat kita diangkat oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita bisa mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad dan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bersabda, "Man qada ilal masjid la yuridu illa ayata'allama khairan aw yu'allimu kana lahu ka'adhi hajin tamatin hajjatuhu." Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa yang dia pergi ke masjidnya Allah Subhanahu wa taala dan dia tidaklah menuju masjid tersebut kecuali dia ingin belajar, dia ingin mengambil ilmu, dia ingin menghidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau dia mengajar daripada ilmu, maka ini orang yang mereka memakmurkan masjidnya Allah dengan ilmu, maka ini orang akan mendapatkan pahala seperti haji yang sempurna hajinya tersebut. Jadi insya Allah mudah-mudahan dengan kita berkumpul di masjidnya Allah, dengan kita menghadiri majlis taklim, insya Allah kita akan mendapatkan pahala seperti haji yang baginda Nabi Muhammad SAW janjikan. Jadi duduknya kita, alhamdulillah kita mendapatkan pahala seperti haji. Orang yang mereka berpahala seperti haji, maka mereka ini akan mendapatkan balasannya adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, juga kita termasuk daripada syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ini dianjurkan untuk bersabar. Bersabar dari segala apapun,
bersabar ketika kita beribadah kepada Allah, bersabar ketika kita dihina oleh saudara kita, dicaci, dihina, dicela, dijelek-jelekkan, direndahkan. Jangan kita membalas. Kita sabar. Kita sabar ketika apa? Ada orang yang mengganggu kita, mengusik kita dan kita tidak membalas. Ini adalah sifat baginda Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad SAW, beliau itu apa? Ketika Nabi Muhammad diganggu, maka Nabi Muhammad SAW membalas dengan kebaikan. Bukan daripada kejahatan. Bahkan tak kalah baginda Nabi Muhammad SAW, beliau mengajak orang-orang kafir Quraisy untuk masuk Islam. Akan tetapi bukan sambutan dari yang hangat yang didapatkan baginda Nabi Muhammad SAW, akan tetapi hinaan, celaan. Bahkan Nabi Muhammad dikatain orang gila, dikatain orang sihir. Begitu juga ketika baginda Nabi Muhammad SAW, ketika beliau sholat di depan Ka'bah, maka Nabi Muhammad SAW dalam keadaan sujud, maka apa? Ada orang-orang kafir yang mereka mengambil daripada kotoran-kotoran unta, perut-perut unta tersebut dilemparkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ini cobaan baginda Nabi Muhammad. Sehingga apa? Saking banyaknya kotoran tersebut, Nabi Muhammad SAW tidak bisa berdiri untuk apa? Beliau dalam keadaan duduk di antara dua sujud. Akhirnya Sayyidah Fatimah membersihkan daripada kotoran yang ada, yang mereka orang-orang kafir mereka melemparkan kotoran kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad diam, dan Nabi Muhammad tidak marah, tidak murka. Bahkan tak kalah baginda Nabi Muhammad SAW, beliau berdakwah. Ketika dihina tidak dapat sambutan, ketika mengajak Islam tidak diterima, Nabi Muhammad SAW berdakwah, sampai apa? Gangguan demi gangguan yang sangat luar biasa. Ketika apa? Orang yang menolong daripada Rasulullah, pembelanya Rasulullah, yaitu siapa? Abu Thalib dan Sayyidatuna Khadijah. Pembelanya ini sudah apa? Tidak ada lagi, maka baginda Nabi Muhammad SAW mendapatkan apa? Celaan, cacian, hinaan yang sangat luar biasa. Sehingga apa? Baginda Nabi Muhammad SAW pergi ke kota Taif, untuk mengajak orang-orang masuk Islam. Akan tetapi apa? Nabi Muhammad SAW bukan mendapatkan sambutan, bukan mendapatkan apa? Ramah tamah. Akan tetapi Nabi Muhammad SAW diajak anak-anak kecil, mereka ini melempari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan batu. Sehingga apa? Sehingga para malaikatnya Allah Subhanahu Wa Taala yang mereka melihat Nabi Muhammad SAW dihinakan, dicela, dicaci, maka mereka ini merasakan geram atas tindakan umat Nabi Muhammad kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai ini malaikat meminta izin, ya Rasulullah, izinkan kepadaku, ini ada gunung yang dekat di antara dua Taif ini, maka aku minta izin kepadamu ya Rasulullah, aku ingin menghilangkan, menghancurkan daripada orang-orang Taif tersebut, karena kaum orang-orang Taif, mereka sangat luar biasa kurang ajarnya kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Meminta izin kepada Rasulullah biar ini Taif dihancurkan seancur-ancurnya. Maka Nabi Muhammad SAW meminta kepada Allah, dan Nabi Muhammad mendoakan, Allah mahdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku karena mereka ini tidak mengetahui daripada syariat
Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka bayangkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak membalas dengan apa? Ayo malaikat hancurkan ini daripada kaumku. Ayo malaikat tenggelamkan ini kaumku yang mereka kurang ajar kepadaku. Tidak, akan tetapi Nabi Muhammad mendoakan dengan kebaikan. Ya. Makanya kita dianjurkan untuk apa? Kita dianjurkan untuk bersabar. Ya. Nabi saja dihina, dicela, dicaci, mau dibunuh, ya, dilempar kotoran, dilempar batu. Ya. Tapi Nabi Muhammad SAW tetap bersabar. Makanya kalau kita pengen mendapatkan ridhonya Allah, ya kita harus bersabar. Ya. Bersabar daripada segala apapun. Bersabar ketika kita beribadah kepada Allah. Bersabar ketika kita meninggalkan perbuatan maksiat. Bersabar ketika apa? Ketika kita mendapatkan musibah. Bersabar ketika kita dihina oleh orang lain. Kepada saudara kita jangan membalas. Bahkan kita doakan biar ini orang mendapatkan hidayah sebagaimana baginda Nabi Muhammad SAW mendoakan orang-orang yang mereka belum mendapatkan hidayah supaya mendapatkan hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini akhlak Nabi Muhammad. Jangan sampai lidah kita untuk mencaci. Jangan sampai lidah kita untuk mencela. Jangan sampai lidah kita untuk menghina. Siapapun itu tidak boleh kita untuk menghina saudara kita yang muslim. Karena apa? Orang muslim itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pengen mendapatkan ridhonya Allah, jangan sampai lidah kita gunakan untuk sesuatu yang tidak ada manfaat, sesuatu yang mendapatkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Jadikan lidah kita untuk apa? Untuk kita gunakan supaya lidah tersebut bermanfaat, menyenangkan hati orang-orang muslim, memberikan nasihat, berzikir, memberikan senyuman. Ini sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan kita mengikuti akhlak mereka, akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita mendapatkan syafaat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga ada cerita tentang sabarnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bainama Rasul alaihi salatu wasallam jalisan baina ashabi. Tak kala baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu beliau lagi duduk bersama para sahabat-sahabatnya. Di sahabat-sahabatnya mereka lagi khusyuk mendengarkan nasihat baginda Nabi Muhammad. Lagi khusyuk bersama Nabi Muhammad, lagi senang sama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lagi kumpul sama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka datanglah seorang laki-laki dari pendetanya orang Yahudi yang bernama Zaid bin Sun'ah. Ini laki-laki namanya Zaid bin Sun'ah, pendetanya orang Yahudi, dan termasuk ini laki-laki daripada ulama-ulamanya orang Yahudi. Jadi tak kala laki-laki ini datang, Zaid bin Sun'ah ini datang, ketika baginda Nabi Muhammad lagi duduk bersama para sahabat-sahabatnya, maka Zaid bin Sun'ah langsung membuyarkan daripada tempat duduk para sahabat baginda Nabi Muhammad. Langsung digeser-geserkan. Digeser-geserkan sama Zaid bin Sun'ah, yang mana ini sahabat mereka lagi khusyuk, lagi senang sama baginda Nabi Muhammad. Ketika sahabat-sahabatnya digeserkan, kemudian ini Zaid bin Sun'ah datang kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan tidak ada adabnya, maka tak kala Nabi Muhammad SAW lagi dalam keadaan duduk, ini Zaid bin Sun'ah langsung memegang daripada kerahnya baginda Nabi Muhammad, pakaiannya baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga pakaian tersebut ini Zaid bin Sun'ah menarik Rasulullah sangat kuat, sangat keras, sehingga membuat bekas leher baginda Nabi Muhammad menjadi berbekas karena saking kuatnya
tarikan daripada Zaid bin Sun'ah tersebut di hadapan para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tidak sampai segitu saja, bahkan ini Zaid bin Sun'ah berani membentak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibentak sama apa? Sama Zaid bin Sun'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil memegang kerah lehernya dan kerah lehernya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dibentak dengan mengatakan addi ma alaika minad-dain ya Muhammad innakum ya bani Hasim qaumun tumatiluna bi ada'iduyun. Maka ini Zaid bin Sun'ah membentak Nabi Muhammad, kemudian ini Zaid bin Sun'ah mengatakan, wahai Muhammad, bayarlah hutang. Kau ini punya hutang wahai Muhammad, bayar hutangmu. Kata Zaid bin Sun'ah yang di hadapan sahabat-sahabat Nabi Muhammad dibentak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibentak sama Zaid bin Sun'ah. Kemudian tidak sampai segitu, sampai apa? Keluarganya daripada baginda Nabi Muhammad itu apa? Dihina. Dibayangkan kalau kita apa? Kalau ada orang pejabat saja, orang yang penting, bupati, misal ada bupati atau ketua RT atau orang yang terpandang, ketika lagi duduk-duduk, lagi santai-santai, lagi cerita-cerita, kemudian ada datang laki-laki yang dia apa? Menggeser-geser daripada tempat duduknya para sahabatnya, kemudian dia datang ke orang yang mempunyai jabatan, ditarik, maka apa? Ini pasti kesal. Pasti orang tersebut kesal, manusiawi. Ya tak? Ditarik, kemudian dibentak-bentak, dihina. Ini manusiawi, sifat manusiawi ya pasti apa? Kesal. Tapi ini lihat akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tidak kesal. Nabi Muhammad tidak marah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau itu apa? Ditarik dengan kasar, kemudian apa? Dihina-hina, dibentak-bentak, dicela keluarganya. Dia di depan para sahabat-sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innakum ya bani Hasim qaumun tumatiluna fi ada'iduyun. Sesungguhnya engkau wahai Bani Hasim. Di Bani Hasim ini adalah apa? Kakeknya baginda Nabi Muhammad. Engkau ini keturunan Bani Hasim, termasuk kalian ini satu kaum yang mereka selalu menunda-nunda untuk membayar hutang. Dibentak, dihina, maka baginda Nabi Muhammad SAW emang pernah mempunyai utang kepada Yahudi ini beberapa dirham. Anggap aja uang tersebut sangat sedikit, 20.000. Akan tetapi akan tetapi baginda Nabi Muhammad SAW ketika Nabi Muhammad berhutang sama orang Yahudi ini, dengan jumlah uang sedikit, tapi Nabi Muhammad SAW belum masuk waktu tempo. Jadi ketika Nabi Muhammad SAW berhutang, maka Nabi Muhammad dikasih waktu tempo. Anggap aja kita ngasih tempo 1 bulan. Tidak tahu pas lagi hari ini minjam, langsung besoknya langsung dipinta. Besoknya langsung dipinta, dibentak-bentak, dicela-cela baginda Nabi Muhammad. Ditarik, dikasari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikasari sama Zaid bin Sun'ah. Emang benar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai hutang. Maka tak kala sahabat-sahabat melihat apa yang dilakukan daripada Zaid bin Sun'ah, ketika beliau Zaid bin Sun'ah mengasari Rasulullah, berbuat kasar kepada Nabi Muhammad, ini Zaid bin Sun'ah menarik daripada kerahnya Rasulullah sehingga membuat kerahnya tersebut, leher baginda Nabi Muhammad menjadi berbekas,
kemudian apa? Dibentak-bentak, dihina-hina, maka semua sahabat langsung geram, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dihinakan, maka Umar bin Khattab langsung berdiri dan mengangkat daripada pedangnya tersebut. Berdiri langsung mengangkat pedangnya dan mengatakan, ya Rasulullah, izan li bidarbi unuqahu. Wahai baginda Nabi Muhammad SAW, izinkan aku untuk memotong leher ini Zaid bin Sun'ah. Sangat kurang ajar kepada baginda Nabi Muhammad. Sahabat saja mereka apa? Mereka geram atas tingkah laku daripada apa? Zaid bin Sun'ah yang membuat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam disakiti, kemudian dibentak, dihina. Sayyidina Umar langsung pertama kali, ya Rasulullah, diizinkan kepada aku biar apa? Biar aku memenggal kepala Zaid bin Sun'ah. Maka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menenangkan ke Sayyidina Umar dan mengatakan kepada Sayyidina Umar, ma lihadza da'unat, bukan begini cara kita berdakwah, wahai Sayyidina Umar. Bukan untuk menakut-nakuti. Sehingga apa? Membuat Zaid bin Sun'ah menjadi takut ketika apa? Ketika Sayyidina Umar berdiri untuk meminta izin memotong kepala daripada Zaid bin Sun'ah tersebut. Tapi Nabi Muhammad menenangkan. Nabi Muhammad SAW menenangkan dan mengatakan, laqad kuntu ana wa huwa bihajatin minka ila ghairi dzalik. Sesungguhnya aku dan dia emang mempunyai hajat. Aku ini berhutang kepada apa? Zaid bin Sun'ah. Zaid bin Sun'ah mungkin butuh uang. Bukan cara ini untuk apa? Menakut-nakuti orang. Murhu bihuni tolak, perintahkan kepada dia untuk perintahkan kepada dia untuk meminta sesuatu yang baik. Kalau ada hutang, meminta yang baik. Perintahkan kepada Zaid bin Sun'ah ini dan perintahkan kepadaku untuk membayar dengan yang baik. Bayangkan akhlak baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dikasari, dihina, dicaci, akan tetapi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada sahabatnya untuk apa? Untuk berbuat baik. Faqala Yahudi, maka Yahudi tadi, Zaid bin Sun'ah tadi mengatakan, waladzi ba'atsaka bil haqq ya Muhammad, demi zat yang mengutusmu kebenaran wahai Muhammad. Majitu liatluba min kadainan. Aku datang ke sini wahai Muhammad, aku emang bukan meminta uang. Aku sengaja datang sini bukan meminta utang. Akan tetapi aku datang ingin mengetes dirimu wahai Nabi Muhammad. Ingin apa? Mengetes dirimu. Mengetes dirimu, apakah engkau ini termasuk orang-orang yang sabar atau tidak? Maka pana alam anna mau'idaddin lam yahillu ba'du. Dan aku mengetahui, kata Zaid bin Sun'ah, aku emang tahu bahwasanya utang tersebut belum masuk tempo, tapi aku sengaja datang untuk mengetesmu wahai Nabi Muhammad. Ketika engkau aku sakiti, aku hina, aku cela, aku caci, apakah kau membalas dengan kejelekan juga? Maka ini Zaid bin Sun'ah mendapatkan akhlak Nabi Muhammad, yaitu apa? Akhlaknya sangat baik. Walakin ni qara'tu jami' awsafik, dan aku membaca semua sifat-sifatmu di dalam kitab Taurat, itu engkau termasuk orang yang paling sabar di antara para rasul yang lain. Wahya annaka halimu indal ghadab. Engkau ini termasuk orang yang sangat memaafkan ketika ada orang yang mereka membuat engkau marah. Ini sifat akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna sidatul jahalah la taziduka illa hilman. Orang yang berbuat jahat kepadamu, orang yang memusuhimu, orang yang membencimu,
orang yang menghinamu, orang yang mau membunuhmu, maka dengan sifat akhlakmu